Seul vui a vez, seul vui a vez c'hoant da dastum leve hag arc'hant hervez kont. Goude enkadenn 2008 zo bet krouet meur a vouni lec'hel evit mont a-enep perzhioù fall ar sistem kapitalist. E Breizh an toullad ivez, 'vel ar segal, ar buzhug petamant an heol. Gant piv 'vez implijet peseurt mod ez a en-dro hag efedus ar re-se? Setu pezh 'vo gwelet e pevar munut e Breizh. Amañ omp war Redon, lec'h zo voian d'ober gant ar Galeko, ur moni lec'hel ganet e 2013 war tachenn Il-ha-Gwilen. Emgav 'm eus diouzhtu gant un ezel deus ar gevredigezh. Yann-Fañch, da beta servij ar Galeko just-war? Ah bah servij a ra da beañ ar boued 'vez duerzhet amañ er stal Héron Bleu e Redon. Setu koutant omp da beañ gant Galekoiev. Ha perak Galeko ha n'eo ket gant euro benn ar fin? Ur moneiz lec'hel a zo dedennus evit penaos lakaat war-raok an ekonomiezh ar vro. Ar Galekoiev a dro etre an dud kalz founnapletoc'h eget moneizoù arall kwa. Vel an euroioù, an euroioù a c'hell chom 'ba ur chakod pe ur c'hont ti-bank bennak pe monet war ur baradoz kemedel da skouer, met ar gallekoioù ne ront ket. Ar re a gemer gallekoioù a zle pe a rank doujañ d'hor d'hor an durenn padus, da skouer d'hor an natur. N'eus ket moaien d'ober n'eus forzh petra. Bar stalioù e imen 'vez gwerzhet evel men ez eus moaien prenañ get gallekoioù. Forzh piv n'hall ket kemer perzh bennak. Setu. Reolennoù zo, Reolennoù. Un etik, ur spered a zo. Un etik, reiñ, il faut bout reizh. Pet a dud a ra gant ar galeko hiziv an deiz? E Bro-Renon, tro-dro lakaomp etre kant ha 200 den o paeañ o paeañ pas bemdez, mais enfin bep sizhun da'm soñj get gallekoioù quoi. N'eo ket kement-se. Un ide vat neuze war seblant, met n'eo ket aes dezhañ sevel ur mouni lec'hel. Emgav 'm eus bremañ gant Divi Kerneis, 'neus kemeret perzh 'ba raktres ar Biz amañ 'ba Bro-Djonad, 'ro kuitaat ar gevredigezh. Deomp da welet 'nañ diouzhtu. Kalz labour eo. Ezhomm zo tud a-youl-vat evit mont da gejañ gant an dud a-vicher, displegañ da bep hini perak ober gant ar moneiz-se. Mare bennak eo aesoc'h kaout gopridi ar gevredigezh hag evit se eo ret bezañ soutenet gant strollegezhioù lec'hel da skouer hag ar pezh n'eo ket bet gwir amañ e kotez Bro-Gwened. Un istor a fijañs ivez evit penaos mont da welet an dud, kenre'hiñ an dud. Alies-mat e, e, e vez douget ar raktres gant tud zo kenrec'het dija, met on eus poan da zont er-maez eus mont pelloc'h eus eus ar bedig-se. Gwir eo e vez, e vez paeet muioc'h-mui gant an dud gant, gant ar gartenn-vank hep touch hag an dra-se zo aes, simpl, n'eus ket ezhomm dougen pechoù na, na bigi. Hag ac'h eo ar skoilh evit ar monezioù lec'hel a ra gant bigi paper nemetken. Hag ar pezh zo a-bouez eo benn ar fin lakaat ar moniz lec'hel da dreiñ en ur rouedad embregerezhioù war an tiriad. Hag e ouezomp mat, setu e vez graet al lodenn vrasañ eus an eskemmoù arc'hant etre an embregerezhioù dre dreuzvankadenn. Ha setu eo ret da'm soñj ivez lakaat e plas sistemoù evit ma c'hellfe an embregerezhioù ober treuzvankadennoù etrezo dre ar moniz lec'hel. Ha posubl eo hiziv ez eus meziadoù, logisielloù a-ratozh-kaer evit an dra-se, met ret eo postañ arc'hant evit an dra-se ivez. Tout an dra-se a c'houlenn amzer, setu ret bezañ niverus a-walc'h er gevredigezh hag bon alies setu e vez douget raktres gant pevar pe pemp den nemetken, setu n'eo ket a-walc'h. Lod a zeu evit abegoù ekologel, ekologel, lod a zeu evit stourm un tammig a-enep an tiez-bank da skouer, lod a zo evit sevel un oustilh evit ar yezh da skouer, evit ar brezhoneg e-giz ma vez graet tro-dro evit an euskareg gant an Eusko. Ha setu meur a bal a zo, met da'm soñj e c'hell an holl dud-se en em glevet evit kas ur moneiz, ur raktres poellek war-raok. Evit ar poent e choma dister an niver a dud a ra gant ar mouniñ lec'hel in Breizh, a vez ket santet kalz a nerzh evit mont war-raok. E Bro-Euskadi an hanternoz eo deuet an Eosko da vezañ ar c'hentañ mouniñ lec'hel implijet en Europa. Gant 3 000 a dud a ra gantañ, eizh kant embregerezh hag ouzhpenn ur milion a euroioù eskemmet. Ur skouer mat eo evit ar Vretoned.